Nu le pa, u le nau, lawm le gualte, tuni i kikup dingin khuahun thu sungah pu pate in kum khat sunga hun kikhel zia tawh kizui in a hun khen ziate uh i kikum ding hi. Leipian cil a kipanin ni le kha om a, ni khat kici pen sun khat le zan khat in kiciamteh hi. Sun sagih le zan sagih pen nipi khat in a kiciamteh ahi hi. Tua pen leipian cil pan Pasian sehsa nipi kal khat ahi hi. Tangthu theite in a gen uh ciangin BC 3100 kum pawl in Mesopotamia a Samaria minamte in calendar na bawl masa pen uh a, kha khat pen ni 29 ahih kei leh 30 in na ciamteh uh hi. Kum khat sungah kha 12 omsak uh hi. Ei Zomite sung pan nidang lai pupaten zong tua nipi kal khat sunga om nite pen ciaptehna min na nei ciat uh hi. Tuate in thangsa ni, lakmai ni, ningtho kah ni, leipak ni, zumsa keih ni, sakon ni, nipi ni cih bangin na ciamteh uh hi. Nidang lai pupaten zong calendar bawl in a na ciapteh loh uh hangin kum khat sungah kha 12 mah in ciaptehna min na nei ciat uh hi. Amaute khenzia pen vana ni le khate kiheizia en uh a, khade, khamang cih tawh khuahun zui-in na khen uh a, Kawlte calendar tawh kilamdang lolo hi. Hih pupate ni le kha ciaptehna minte sung panin kha ciaptehna minte in Dota kha, Dopi kha, Zing kha, Gam kha, Tangsih kha, Tang kha, Phal kha, Khuado kha, No kha, Kau kha, Theino Sih kha, Tun kha cih bang teng ahi hi. Pupate in khuahun zong Kawlte a mah bangin khuahun nam thum in na khen uh a, tuate in khuakhal hun, tuk hun ahih kei leh guahtui luan hun le phalbi hun cih bangin na khen uh hi. Khuakhal hun. Hih hun sungin pupaten a kum khat nasep ding lo khawhna ding mun vatin khuadam hun pan khualum hun a kipan ding hita a, singtehte kia-in gamkeu a lohal in khuapi guah a zuk khit ciangin khai mehgah mehte le khaici a tuamtuamte tuh uh hi. Tua pen lopawi a ci zong kiom hi. Khuakhal hun sung a om khate pen Tun kha, Dota kha, Dopi kha, Zing kha cih kha li teng ahi hi. Tuk hun. Hih hun pen guahzuk hun hi a, singkung lopa hoihin a tuh uh khaikungte hong khangkhia hi. Anlak hun naita a, a palte bang kilep thei-in tuk tun hun ahih manin tuk hun a ci uh na hi ding hi. Tua tuk hun pen Gam kha, Tangsih kha, Tang kha, Phal kha, hih kha li sung teng ahi hi. Phalbi hun. Hih hun pen kha dangte sangin khuadam phadeuh hi. Khuado kha, No kha, Kau kha, Theino Sih kha cih bangin hih kha li hun sung pen phalbi ci-in na ciamteh uh hi. Pupate ngeinate ciamteh in itna sinthu khau bang hualkhawm ni. Ka lungdam.